Kidam tanga por di phurong sopia hi thialong ke do Sri Mangal akulada hem phua sopo Nissan jen otlang no ka choklema long karbilo charlia song atum kinep dun pu penajok Nissan jen atum abang kinep dun atum aphan raikom sai khi atum aphan lam hoi pidam det si nep cheklo la so jok ham phanga song ke do anatum a hiring tangrak pen ka che song sai deng ponsi Karbiang Long Autonomous Council atum RDN pon pen Sri Mangal akulat la pen Rajasthan Sweets akulat trading license in than ponsi ing hapon cheklo Non-tribal atum Karbiang Long along beha bepar ke klemamen pen me heno ka choklema sai aphai do pik tanglo lapuson si ke dam tanga por sita me Sri Mangal akulada hem phua sopo Nissan jena bang sita tangka do o pu pen sorlo to maphan chobai si otlang no sai ke klem ji aphan bor ilo labang solong Karbi lo charlia song atum lapuson asai lang no ka choklem ke nep dun pen ajok Nissan jena bang ahok healam raikom sai khia tuma phat lam hoi pidet si nep ingnang pon cheklo bang so jok Karbiang Long alo hur chodot ason si dokoklo lapen ham phanga song atum sitami lapuson asai lang no ka choklema bang phaphan raikom sai khia tum nep ingnang ni si ki chok chi ki jong duna tuma phan ki nep rong ko alam pen ka chi song asai deng ponlo Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen ham phanga song atum ka chi song along RDN dun si kedam tang arkoi ni phai hiniar ni Sri Mangal akulat lapen Rajasthan Sweets akulat aphan trading license in than ponsi ing hapon cheklo News report Karbiang Long Live